Sexta estación. Ella tenía que levantarse. Era tiempo. Su rostro salvaje se esculpía debajo, otra epidermis, nuevo plumaje, fractales satinados de armonía. Había de sembrarse otros jardines, echar raíces, hincharse de agua clara, de playas y esmeraldas, de números reales, fortalecer el tronco, los pulmones, sustituir la corteza por la sabiduría, elixires de música en las piernas, pasos de gigante, el reino, el genio, la belleza esculpida en el destino. Ella ciudad, ella selva, ella letra, ella eros, ella danza, ella idea, ella espera, ella eterna, ella hembra, ella alma, ella paraíso, ella certeza, ella dignidad, ella alegría, ella poesía. Ella poesía tenía que levantar los párpados y el rostro, besar el sol, la brisa filtrada entre las ruinas, y meter los ojos en el cielo y encontrar su nombre y aceptar su tiempo. Había sido creencias y leyendas, había bebido pócimas de muerte, de demencia en catarsis de anorexia, en exilio, exhausta, con las decisiones en serias distorsiones, había olvidado que ella era una diosa. Comprendí que aceptaba ser amada. En los brazos de él mi vida se sanaba. Despojada de nudos, mis viscosos aullidos también se disolvieron. Centrifugada la mente se cerraron los círculos, las puertas, las páginas habían dado la vuelta. Otra ella, otra todas y ahora lo sabía. El estigma de hembra, inaudible alarido, cicatriz compartida, destinada a vibrar, a iniciarse en el arte de la guerra, en la ciencia sagaz de la templanza, en oficios de magia y estrategia. Un coro de mujeres de niebla habló por la vagina de un ramillete blanco de narcisos. He renunciado a la adicción mortal del caos seco en producción de abandonos repetidos. Desbordada la ira y yo perdida. Desecho la necesidad de segregar sustancias que me hagan sentir miedo, disolviendo la distancia entre mis sueños y mis paraísos. Me alimento de esto, de mis pies brincando por la hoja, trepando las ramas de mis árboles de letras. De pronto, este ardor en el estómago, la tristeza roída, el abandono recién multiplicado, dolores de hembra mutilada gimiendo por la playa, desconsuelos abiertos para que entren entonces los desiertos, y en el punto infinito de la nada, conexiones de opuestos, armonía. Grita algo, voz de barro, agua llovida con mensajes de agonía y de alegría de las resurrecciones, inconexo el contexto en que se inscribe la lápida de un vivo. Al despertar era de madrugada. Cuánto orgasmo y te amos derramados, cuántas luces y dioses en su cuerpo. Yo había de aceptar mis humanidades, desactivar el relámpago ardiendo en las costillas, el amargo trago del realismo, y saber quién soy, y así amarme. Entonces entendí que había de levantarme, hacerme fuerte, aprender del error 1001 veces y no dejar de ir hacia adelante. Atravesar la ilusión y el desatino, los llamados detrás de la ventana y no parar a mirar el precipicio, aprender a olvidar y a entregarme, a crear la filigrana mandálica de mis evoluciones. La felicidad fue la tierra elegida para que se posaran mis huellas. Me curaron los pasos del camino. Llegó la paz de la diosa envuelta en un velo de lino y me rodeó los ojos, me abrazó por dentro, me susurró delicias sobre la alegría de estar a tiempo. Mi lugar y mi momento, no otro sitio para mí que este cuerpo. El gavioteo del mar entre mis dedos y tus ojos leyendo el rompimiento de olas entintadas. Sangre marina mía, letras con voz de alas. En un vuelo de sedas me hice larva, hecha oruga con mis flores de luna, tiernas hojas y gotas de alelíes. Con mi seda tejí mi templo, mi capullo de piso de madera. Adentro, la lluvia no rozó mis piernas,
ni la nieve mis antenas. Dentro, la tibieza de una calma en sinestesia, proyección de 8 cielos anillados. El sol atravesó el bordado de mi madriguera y 2 alas sustituyeron los hilos de mis venas. Aceptaba cuánto había esperado el beso que despierta del sueño en los labios sagrados de los vientos, la alineación de todos mis niveles. Amaba tanto, ahora mismo, una pasión animal en vuelo eterno, líquido renacer. Cuánto dolor ardiendo devorándose a sí mismo, combustiones, fermentación, fusiones, coagulaciones alquímicas hasta decantar y sublimar la esencia en melodía. Volé y lloró todo mi cuerpo hasta que la catarsis alivió el espíritu en tormento. Me iba lloviendo rota, enterándome de nuevo, articulando mis goznes, resignificando los rostros, reescribiendo mi historia. Reformateaba el paso pensamiento, la conciencia y emoción en aleteo feroz y devaneo. Nueva piel cubría mis membranas, la savia de mis letras. Caminé en mi humana forma a la orilla de la costa. Caminé 9 años, 3 minutos.